Bangni khasuk song tabuk bo thak laiyakho o tungphla laimani Mungia kamio yango police ekdom tiyar andolon kari rong kasuni bagui yango bo haino party office orobo BJP ni karyakarta rok khana CM program tei borbo yang te phani bagui koine hamkai yango tabuk parang malaya police ni bagui piaba parangai phailang phasing bo sabo thuinei oro haiji kokai sangmung orobo tiprasa kuplung orobo tiprasa andolon khani rok yang bo tiprasa sabo khoroksa minister khoroksa MLA khoroksa ticket bano tai busuk thuyor sinai tai busuk bulai sinai tai busuk kesa sinai o habo asuk da sini tiprasa ne brain o rastiti hapa khapani khasuk chong yang o khai do mania yang o khai ma mani nai yang o khai pado bes borjoma yang o khai pado bes sauti obo belai tungplai thangmano borong gonang IS officer SDPU TLM phai sok phaijak orobo kok salai tongo andolon karijak bai borong ni andolon khaimani tini dal bidal je kendro sarkar yakaba haktor hapang kok remani tripati chukti khlaimani tamungui orobo implementing ya obono tui illegal immigrants or hawo kupulung obono kebenge borok tini orobo rail sorry packeting kereng thayo hastene piaba o packeting ni jorawono ke jum khaina hadi party office bisingo khoroksa osi thangai borno bujogui tongoyo tabuk tamuhi bujokasung sambo thangmaya piaba yango SDPU sar phaja yang phari SDPU phaja gorobo TLM SDPU IPS officer botabo kok salai tongo gakai yango bo haino camera thon laijak mobile chaklaijak borok bo bisingo prai 50-60 jona borok kabo obo haikhaino yango hajar borok tini jodi so bulaikha hangkai thui to yornai no piaba sabone thui yornai tiprasane thui ne yornai tai busuk bulai sinai khapani khasuk chong tai busuk sirkho lai sinai bobur sabjak sinai saboni sulaimung tong saboni orobo asuk bobo hai sulaimung kota tongeba takubai takuk manile meya dungkhak laika police bai yang phari yang ma dungkhak laika police bai khitar lainai ta sabo dungkhak lainai sabo tabu gorobo yango holong koto police ni sakabo nangkha holong police ni sakabo kisa nangkha yango borobo kutuli thangya CM program hone singoron no tongna henei bono kok phiro laijak o bele wanama sijan nor nuhriman tongna khoroksa police dokuman ka khoroksa police thi phika tori to camera khoroksa